Nyob zoo rau koj tij laug txiv tswv, thiab nyob zoo rau tag nrho ib tsoom Hmoob thoob plaws hauv lub qab ntuj no. Hnub no kuv tuaj tham sob lus no, kuv tsis yog tuaj tham lus saub, tsis yog tuaj tham lus ntxooj, kuv tsuas tuaj tham li kuv pom es kuv xav xwb. Ib tsoom Hmoob thoob plaws hauv lub ntiaj teb no lauj, kuv txoj kev pom xyoo tag los no, muaj kev kub hnyiab ua txaus ntshai tshaj, saib zoo tam li yam li lub ntiaj teb no yuav kawg, ua rau kuv xav tias ib tsam xyoo 2025 no yuav muaj kev kub hnyiab loj, vim xyoo 2024 tag los no muaj toj pob pes nphaus, muaj av qeeg, muaj dej nyab loj, huab cua los tsoo zej tsoo zos thiab ntau ntau yam. Yog li ib tsoom Hmoob thiab ib tsoom neeg los mog, hauv lub ntiaj teb no, txoj kev kuv pom kev kub hnyiab loj heev, ua txaus ntshai heev, thiab tseem yog nyob rau daim av uas yog zaum ib, yog nyob rau daim av thaj chaw chiv keeb hauv paus noob neej los tshwm sim los ua neeg, uas yog Nkauj Iab Nraug Oo nkawd qhov chaw los tshwm sim nyob. Zaum ob, yog daim av thaj chaw chiv keeb hauv paus thaum yawm xob laug yawm ntxawg no nqis ntiaj teb los tsim noob neej tshiab uas yog cov me nyuam hmoov ntuj. Tej yam no kuv pom tag, kuv xav tias ua cas ho tshwm sim kub hnyiab rau daim av thaj chaw chiv keeb hauv paus noob neej hauv paus los tshwm sim nyob. Yog vim li cas ho tshwm sim rau daim av thaj chaw cov me nyuam hmoov ntuj los tshwm sim nyob thiab? Tej yam no kuv xav tias ib tsam luag pib ib tog, pib tom hauv paus tuaj, luag yuav muaj kev tshwm sim ib tog los, yuav ua rau lub ntiaj teb no yuav muaj kev kub ntxhov thiab muaj kev phom sij. Kuv xav tias yuav tsis tham thiab tsis tshaj tawm tej yam no rau ib tsoom Hmoob paub thiab tau nrog hnov. Tab sis vim twb muaj kev tshwm sim kub hnyiab loj nyob rau lub xeev California teb chaws Amelikas no, thiab twb tshwm sim nyob rau lub teb chaws Argentina lawm. Yog hais tias tsis muaj li kuv xav ces ho yog ib qho zoo, tab sis ho muaj raws nraim li kuv xav ces ho kom peb ib tsoom Hmoob ho tau ceev faj xwb. Qhov nyuaj ces yog peb ib tsoom Hmoob nyob yav ntuj qub qab, nyob rau tej toj roob hauv pes, tseem tab tom yuav txog rau lub caij yuav los hlawv teb, yuav tsum tau tshaj rau peb ib tsoom Hmoob kom hnov. Txoj kev hlawv teb los yuav tau ua zoo saib, yuav tau ceev faj kom zoo, vim peb Hmoob txoj kev hlawv teb nyob rau tej toj roob hauv pes yuav ua muaj kev phom sij heev, thiab yuav tau tshaj tawm rau ib tsoom Hmoob kom ceev faj xwb. Ib tsoom Hmoob thiab ib tsoom neeg thoob plaws hauv lub ntiaj teb no, tu siab tias tej yam kuv tham no, peb cov neeg muaj zoo txuj thiab txuas tau ntuj lus yuav pab tsis tau, yuav cheem tsis tau, thiab yuav thov tsis tau, vim peb tsis muaj cai uas yuav cuam tshuam tej yam no. Vim yog luag cov tim tswv, tim tswv luaj tswv av, tim tswv kav teb kav chaw uas yog cov neeg qaum ntuj no los ua tim tswv, kav lub quag ntuj tshiab xwb, yog cov los pheej teb pheej chaw xwb. Ib tsoom Hmoob thiab ib tsoom neeg, txawm tias peb cov neeg muaj zoo txuj thiab txuas tau ntuj lus no, pab tsis tau, cheem tsis tau thiab thov tsis tau los, nco ntsoov yog nej zej nej zos, nej teb nej chaw, nej thiaj yog cov uas yuav los thov tau cov tim tswv, tim tswv luaj tswv av no ntawm nej thaj chaw nej nyob. Qhia rau peb ib tsoom Hmoob paub tias lub quag ntuj tshiab no yog cov tim tswv los pheej teb pheej chaw xwb. Txawm peb yuav thov niam thov txiv, thov poj thov yawm los pab los, tej niam tej txiv, tej poj tej yawm yuav tsis los pab nej lawm nawb mog. Txawm tias peb yuav thov lub ntuj los, lub ntuj yuav tsis muaj cai los pab lawm nawb mog. Nco ntsoov ib tsoom Hmoob, tej yam no tsuas yog tim tswv luaj tswv av, tim tswv kav teb kav chaw, thiaj yuav yog cov yuav zam nej thiab yuav pab tau nej lawm xwb nawb mog. Nco ntsoov los ib tsoom Hmoob, luag neeg qaum ntuj yuav tsis noj yuav tsis haus, yuav tsis los taij nej nyiaj txiaj lawm nawb mog. Yog thaum nej thov ces nej tsuas muab ib poom dej los yog ib qho khoom noj coj mus thov thiab ceeb toom rau cov tim tswv kom luag los nrog pov puag thiab zam tej yam kev phem kev tsis zoo uas yuav los raug rau nej xwb. Nco ntsoov mog ib tsoom Hmoob, nej tsis txhob thov los yog yuav fiv siav tsiaj thiab tias nej yuav muab nyiaj txiaj los pauj no na mog. Kev siv siav tsiaj thiab muab nyiaj txiaj rau luag tim tswv los yog luag neeg qaum ntuj, yog ib qho txhaum ntuj cai, kom nej paub li no na mog ib tsoom Hmoob. Es kuv lus tsuas muaj li no xwb, ua tsaug na mog ib tsoom mloog.